Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau kuv tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Xws li lub caij nyoog tam sim no los kuv DM dab neeg Hmoob kuj rov qab npaj npaj txeeb txeeb tau lub me sij hawm, lub caij lub nyoog, yuav muab coj los mus piav thiab tham txog txoj me dab neeg Vwj Yeeb Sim uas nyob li Vwj Yeeb Sim ntu me ntawm no ces kuj yuav yog ntu 26 kiag lawm thiab, uas yuav muab tham sib txuas zwm rau ntu 25 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Es yog li ntawd txhawm rau kom txhob nkim lub sij hawm, txhob los lub caij lub nyoog ntev ntev thiab ntau ntau, es cia kuv muab piav xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog mus ua ke li ib nyuag pliag, es ua tsaug ntau. Tav su ntiag Vwj Yeeb Sim nyob rau ib lub roob uas pob zeb khi koj khi kaw, kuj muaj muaj tej nyuag tauj, tej nyuag hmab, thiab kuj muaj muaj tej nyuag nroj tsuag xyoob ntoo uas qis qis taub, cua mas tuaj fis lawm, pom tej nplooj tauj mas co qig txoog, tej paj tauj mas co ua zom zaws. Saib kiag ib ncig ntawd ntsia kiag los mus rau lub zos Nplog nyob rau puag nram kwj ha, kho kho Vwj Yeeb Sim siab kawg nkaus li. Vwj Yeeb Sim thiaj li xav hais tias ua li cas txhua txhua leej neeg uas yog hais tias paub thiab pom Vwj Yeeb Sim, ntsia nyeem Vwj Yeeb Sim tus kheej tawm, es lub ntuj yuav muab qee zias ntawm Vwj Yeeb Sim mus xwb. Vwj Yeeb Sim xav xav li no tag, ua rau Vwj Yeeb Sim kho kho lub siab tag zog li los. Vwj Yeeb Sim nws saib kiag ib muag rau puag tim ntuj kawg, los ua li cas tsuas pom tej huab tej iab oo ces ntsuab xwb xiab xwb. Kho kho Vwj Yeeb Sim lub siab tag zog, Vwj Yeeb Sim nws thiaj li zaum pheeb rau ntawm ib lub pob zeb. Ua li cas lub sij hawm thaum Vwj Yeeb Sim zaum pheeb rau ntawm lub pob zeb ntawd xwb, Vwj Yeeb Sim txawm ua ib tug dab ntub npau suav. Ua li cas Vwj Yeeb Sim nyob rau ntawm lub qhov tsua uas yog Vwj Yeeb Sim tau tuaj kawm txog cov tub ntsuj tuav ntaj thiab ntaus nrig, ua rau Vwj Yeeb Sim nco nco Vwj Yeeb Sim tus xib fwb ua luaj. Ua li cas lub sij hawm ntawd txawm hnov ib lub suab hais yau yau thiab luag ntxhi rau Vwj Yeeb Sim hais tias, Tij laug Vwj Yeeb Sim, koj twb rov qab los lawm los? Vwj Yeeb Sim saib kiag mus ua li cas yog tus ntxhais hluas nkauj uas yog Vwj Yeeb Sim nws tau pom ib zaug thaum Vwj Yeeb Sim nws yuav tuaj, es zoo yam li hais tias hnov hu ib zaug rau Vwj Yeeb Sim pob ntseg. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li hais tias, Koj yog leej twg tiag? Ua li cas lub sij hawm ntawd tus me nyuam ntxhais zoo zoo nkauj ntawd nws thiaj li hais tias, Koj tsis nco qab kuv lawm los? Ces nws txawm muab kiag ib lub kib hais tias, Koj puas tseem nco qab qhov khoom ntawm no lawm? Thaum Vwj Yeeb Sim nws hnov hais tias, ua li cas tus ntxhais hluas nkauj no nws ho cev lub paj ntawm no rau Vwj Yeeb Sim. Vwj Yeeb Sim mas ua twb zoo muab saib muab zeem tseeb tseeb, ua li cas tsis yog ib re paj, ho yog lub kib uas Vwj Yeeb Sim tau muab rau Vwj Yeeb Sim tus xib fwb, uas yog tus xib fwb pog xwb ntag. Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, Yog vim li cas koj ho tau lub kib ntawm no? Thaum no tus ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj ntawd txawm hais tias, Kuv los kuj tsis paub thiab, tab sis lub sij hawm thaum uas nws yuav ncaim kuv mus, nws tau muab txwm kib uas yog hais tias ib txwm nkaus rau kuv, tab sis kuv tau muab lub sab laug rau nws nqa mus lawm, ho tseem tshuav txwm sab xis los yog hais tias qhov sab xis ntawm no rau kuv tau khaws cia xwb. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li thau kiag ntawm nws duav siv, ua li cas tau ib lub kib uas kuj yog zoo yam li lub kib ntawd thiab ntag, thiaj li muab coj los sib ntsuas kiag. Vwj Yeeb Sim ua qhov ncauj ruam u, Koj yog? Thaum no ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws thiaj li hais tias, Kuv yog dab tsi no mas? Koj ces txawm yog kuv tus xib fwb los puas yog li ntawd? Huaj yog, kuv tseem hluas ua luaj li no, koj tus xib fwb es kuv ho yuav cov phauj no mas, thiab kuv ib txwm tsis tau muaj peev xwm los mus li. Koj dag kuv xwb, kuv tsis tau dag koj hov. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim nws thiaj li hais tias, yeej yog koj dag kuv lawm xwb. Vwj Yeeb Sim nws txawm cem li ntawd thiab muab tus ntxhais hluas nkauj ntawd caum, tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws kuj cia li khiav lawm. Zoo yam li hais tias Vwj Yeeb Sim thiab tus ntxhais hluas nkauj no nkawd sib swm kawg nkaus li. Thaum Vwj Yeeb Sim muab tus ntxhais hluas nkauj no caum li no los, thiaj ua rau tus ntxhais hluas nkauj no dhia tawm plaws ntawm lub ntsag qhov rooj pob zeb uas yog Vwj Yeeb Sim khaws cov pob zeb ntawd coj los mus tu. Thaum no los ua rau Vwj Yeeb Sim nws txawm hnov lub suab luag uas yog tus ntxhais hluas nkauj dhia thiab nws kev luag pom cov kaum hniav dawb paug thiab luag tau lub ntsej muag ntxim ntxim hlub tag zog tuaj rau Vwj Yeeb Sim. Ces Vwj Yeeb Sim txawm hnov lub suab luag ntawd mus deb zus deb zus. Vwj Yeeb Sim tsis dheev los txog ntua, ua li cas cua tuaj nplawm ntws, cua tuaj vij vwg, ua rau Vwj Yeeb Sim haj yam kho siab. Vwj Yeeb Sim thiaj li txiav txim siab los mus rau sab qab teb lawm lauj. Lub sij hawm thaum uas Vwj Yeeb Sim nws nqis los mus rau sab qab teb, ces txawm los mus ntsib ib lub zos Hmoob. Vwj Yeeb Sim thiaj li tau los mus thov tsev so chaw so nyob rau ntawm lub zos no, thiab Vwj Yeeb Sim thiaj li tau noog hais tias, ua li nyob rau ntawm lub zos no es nws ho mus rau sab Xov Tshoj puas deb lawm? Lawv thiaj li qhia hais tias, o yog, yog hais tias koj hais li koj, ces nyob rau ntawm peb no ces twb puas ciam nkaus ntawm sab Thaib teb thiab sab Suav teb uas yog Suav Tuam Tshoj ntawd lawm ntag. Thaum no Vwj Yeeb Sim thiaj li tias, ua, deb ua luaj li no lawm ntag los? Yog lawm mas, deb kawg nkaus li lawm hov. Qhov tseeb tseeb los lawm, thaum uas Vwj Yeeb Sim nws txiav txim siab tuaj mus nrhiav nws rab ntaj, nws ho twb txiav txim siab yuam kev lawm. Vim yog hais tias nws mus rau sab Nyab Laj, tab sis nws ho mus yos tsis tau thoob sab Nyab Laj, ces nws ho twb txiav los mus rau sab Suav teb lawm. Thaum nws los mus txog rau sab Suav teb uas yog lub nroog txiv huab tais Koob Feej uas tus kav ntawd, ces nws ho twb ze los mus rau sab uas yog sab Suav teb nyob rau lub caij nyoog tam sim ntawd. Ces thaum Vwj Yeeb Sim nws twb tawm ntawm lub nroog ntawd tuaj tau ntau hnub ntau hmo kev, thiab Vwj Yeeb Sim nws rov qab los mus txog rau thaj chaw ntawm no, ces Vwj Yeeb Sim nws twb tsis nkag mus rau lub teb chaws Hmoob uas yog tim puag pem plawv thiab, nws tsuas yog hais tias txiav raws phab ntug los mus xwb los. Qhov tseeb los lawm, lub nroog uas tus txiv huab tais Koob Feej uas tus kav ntawd, ces nws twb puab rau sab Nyab Laj thiab sab Suav lawm xwb. Ces Vwj Yeeb Sim nws thiaj li txiav tau qhov me me los xwb los. Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, o, yog li ntawd ces tej zaum ntshe kaj ntug tag kis kuv yuav tau mus lawm nawb. Ua li cas cov neeg zej zog ntawd thiaj li hais tias, yog li ntawd koj yuav mus rau qhov twg? Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, kuv yuav rov qab mus rau sab Suav Tuam Tshoj teb. Thaum uas Vwj Yeeb Sim nws rov qab hais li no tag, ces Vwj Yeeb Sim nws txawm pw ib hmos kaj ntug rau tag kis, ces Vwj Yeeb Sim nws thiaj li tuaj mus lawm. Lub sij hawm thaum uas Vwj Yeeb Sim nws tuaj mus, nws kuj tsis yog hais tias yuav siv sij hawm li ib hnub ob hnub, nws kuj tuaj tau peb plaub hnub, pw tau peb plaub hmos taug kev thiab los. Ua rau Vwj Yeeb Sim pw taug kev, Vwj Yeeb Sim nws keev ua npau suav pom tus yawm txiv uas do do taub hau ntawd tas li xwb. Tus yawm txiv ntawd nws tau qhia ntau yam ntau tsav rau Vwj Yeeb Sim, tab sis Vwj Yeeb Sim nws kuj ras tsis txog thiab los. Ua li cas Vwj Yeeb Sim txawm rov qab tuaj tuaj tau cuaj hnub cuaj hmo lawm thiab ntag. Tab sis thaum Vwj Yeeb Sim tuaj, ces nws ho txiav los mus rau sab hnub tuaj, rov rau sab hnub tuaj qaum teb me ntsis ntawd. Ces ua li cas Vwj Yeeb Sim txawm tuaj tau cuaj hnub cuaj hmo, tuaj txog ntua rau ntawm ib lub zos lawm thiab ntag. Vwj Yeeb Sim saib lub zos ntawm no ua li cas ho zoo yam li yog lub zos Nplog uas Vwj Yeeb Sim nws tau los mus tua tau tus dab phim koos kaim ntawd xwb. Tab sis ho tsis yog lub zos ntawd lawm thiab los. Vwj Yeeb Sim thiaj li paub hais tias tej zaum ntshe nws yog haiv neeg ntawd lawm ntag. Vwj Yeeb Sim thiaj li nkag los mus so, thov tsev so nyob rau hauv no. Lawv txhua leej txhua tus lawv kuj tsis kam rau Vwj Yeeb Sim so rau hauv thiab. Tab sis lawv kuj hais tias yog Vwj Yeeb Sim yog ib tug neeg sab nraud neeg kev deb, ces cia Vwj Yeeb Sim nws mus so nyob rau puag pem lawv lub tsev hauj sam uas yog hais tias lawv lub tsev teev dab ntawd. Ces thaum lawv hais li no ces txawm muaj ob peb tug txiv tsev ntawd thiaj li coj Vwj Yeeb Sim nce tuaj mus txog ntua rau pog pem lub tsev teev dab, lub tsev hauj sam lawm ntag lauj. Lub sij hawm thaum uas mus txog rau pem ces lawv thiaj li hais tias kom Vwj Yeeb Sim ua thooj ib yam li lawv. Ces Vwj Yeeb Sim thiaj li ncaws ncaws taub hau hais tias ua li ntawd. Ces thaum lawv mus ces lawv kuj mus hawm tag nrho rau cov hauj sam uas nyob rau pem lub vaj hauj sam pem thiab lauj. Lub sij hawm thaum lawv mus hawm kiag rau tus xib fwb hauj sam laus, ua li cas lawv tseem hawm tag nrho, ces Vwj Yeeb Sim tsa hlo taub hau los mus saib. Thaum uas Vwj Yeeb Sim pom kiag tus yawg hauj sam laus ntawd, ces txawm ua rau Vwj Yeeb Sim nres nrheev. Tus yawg hauj sam ntawd los nws txawm nres nrheev lawm thiab ntag. Ua li cas yuav txawv ua luaj li? Thaum Vwj Yeeb Sim nws pom tus xib fwb hauj sam laus ntawm no los kuj ua rau tus xib fwb nws ceeb ib plhaw thiab, Vwj Yeeb Sim los nws kuj ceeb ib plhaw thiab lauj. Ces ua li cas lawv txawm rov qab mus vaj mus tsev tag. Nyob li hnub ntawm no Vwj Yeeb Sim nws thiaj li tau los mus nug rau tus xib fwb hauj sam ntawd hais tias yog vim li cas es Vwj Yeeb Sim nws ho keev ua npau suav los mus pom tus yawg hauj sam ntawm no thiab. Thaum no tus yawg hauj sam ntawm no nws thiaj li hais tias, qhov tseeb lawm koj, tag nrho ces nws txawm cia li tsis hais los mus lawm. Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, yog kuv dab tsi mas xib fwb? Thaum no tus xib fwb hauj sam ntawm no nws thiaj li hais tias, ua li cas koj yuav mus ntev ua luaj li? Koj tsis txawj los nqa koj qhov puav pheej kiag li me tub. Thaum no Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, koj yog tab tom hais dab tsi? Kuv hais koj ntag, yog kuv dab tsi mas xib fwb? Thaum no ces tus xib fwb hauj sam laus ntawd thiaj li hais tias, qhov tseeb los lawm, kuv twb tau khaws koj qhov puav pheej cia los mus tau 40 lub xyoo no, uas yog hais tias txij li thaum koj tsis tshwm sim los mus es kuv tau tuav rab ntaj ntawd cia rau ntawm kuv txhais tes, ces twb tau 40 lub xyoo no lawm. Ho muab hais kiag rau lub sij hawm thaum uas koj ploj thiab koj tsis nyob es kuv tus xib fwb wb tau khaws thiab ceev cia koj qhov puav pheej ntawd, ces twb tau yog 70 lub xyoo no lawm. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, yog li ntawd, thaum no tus xib fwb thiaj li hais tias, me tub, koj nkees lawm, koj kav tsij mus so nawb mog. Thaum no Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, ua li ntawd xib fwb. Ces Vwj Yeeb Sim nws thiaj li mus so lawm lauj. Kaj ntug tag kis os, ua li cas txawm hnov cov mej zeeg los yog hais tias cov hauj sam ntawd sawv los txhib nruas nrov nrov nyob rau puag thaum uas tseem ntxov ntxov xwb. Vwj Yeeb Sim nws txawm saib saib cov hauj sam ntawd, tab sis kuj tsis yog ib qho txawv rau Vwj Yeeb Sim thiab. Ces Vwj Yeeb Sim nws thiaj li los mus nyob rau ntawd. Ces ua li cas nyob rau hnub tshiab hnub no, Vwj Yeeb Sim thiaj nrog tus xib fwb hauj sam ntawm no tham tham, ua rau Vwj Yeeb Sim thiab tus xib fwb hauj sam no sib nkag siab zoo kawg. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li tau mus nrog tus xib fwb hauj sam no tham. Tus xib fwb hauj sam no thiaj li qhia rau Vwj Yeeb Sim hais tias, qhov tseeb lawm, ces 70 lub xyoo uas dhau los mus ntawd, ces Vwj Yeeb Sim nws thiaj li tau mloog zoo zoo. Tus xib fwb thiaj li hais tias, 70 lub xyoo dhau los mus, tau muaj ob tug tub rog Hmoob tau khiav los mus txog rau ntawm ib lub vaj hauj sam, thiab lub vaj hauj sam ntawd lub sij hawm ntawd tsuas muaj kuv tus xib fwb thiab kuv xwb nyob rau ntawd. Ces ob tug neeg ntawd txawm los mus so rau hauv peb lub vaj hauj sam ntawd. Thaum ntawd kuj yog raug ib co tub rog Suav liab caum tua thiab. Lub sij hawm thaum uas lawv tuaj mus pom hais tias ua li cas ho yog kuv tus xib fwb wb xwb. Mas nyob li ntawm Suav liab txoj kev teev tiam txoj kev ntseeg los lawv kuj yog hais tias ntseeg txog tus dab hauj sam los yog hais tias teev mlom ib yam li peb thiab. Ces lub sij hawm ntawd lawv thiaj li los mus txog rau ntawm kuv tus xib fwb wb lub vaj loog, ces wb thiaj li tau dag rau lawv hais tias ob tug neeg ntawd nws tsis los rau ntawm lub vaj loog no. Tab sis lub sij hawm ntawd ces wb ho cawm tsis tau ob tug neeg ntawd, ob tug neeg ntawd thiaj li muab ob rab ntaj zwm tseg rau wb khawm cia lawm. Txij li thaum ob tug neeg ntawd nws tas lub txheej, ces rab ntaj ntawd tsuas yog kuv tus xib fwb thiab kuv wb ob tug uas tau txais lub yeej koob yeej huam los pov los puag rab ntaj ntawd thiaj li nqa tau rab ntaj thiab ceev tau rab ntaj xwb. Tab sis nyob li rab uas kuv tus xib fwb nws ceev thiab nws tuav tseg ntawd, ces twb muaj ib tug txiv huab tais Hmoob twb nqa tau thiab twb rho tau coj mus siv lawm. Ho nyob li rab ntawm kuv teev tiam thiab kuv khaws tseg ntawd, tus tswv ces txawm yog koj ntag. Ob, Vwj Yeeb Sim hnov dheev li no, ua rau Vwj Yeeb Sim lub cev kub lug. Ua cas Vwj Yeeb Sim txawm hnov tau hais tias nws tswj tsis tshua tau nws tus kheej pov tseg lawm ntag. Vwj Yeeb Sim thiaj li hais rau tus xib fwb Hauj Sam ntawd hais tias, yog li ntawd, kuj txhais tau hais tias qhov uas kuv tuaj puag Xov Tshoj tuaj, kuj yog hais tias nws yog tib qho teeb meem no xwb. Me tub, yog lawm. Yog li ntawd tus neeg uas kom koj tuaj ntawd, nws yeej paub txog koj lub neej zoo heev, nws thiaj li tau kom koj tuaj. Thaum no Vwj Yeeb Sim nws thiaj li hais tias, yog li ntawd kuv qhov puav pheej ne nyob rau qhov twg? Thaum no tus xib fwb thiaj li hais tias, me tub, koj qhov puav pheej ntawd kuv tau coj mus khaws cia thiab muab ceev cia rau ib qhov chaw uas zoo heev lawm. Thaum no Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, zoo kawg li xib fwb. Thov ua koj tsaug uas koj tseem khaws tseg los mus tau 70 lub xyoo no thiab, tsis ua li cas. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim thiab tus xib fwb nkawd txawm sib tham li no tag. Kaj ntug tag kis os, tus xib fwb thiaj coj Vwj Yeeb Sim nkawd. Tus xib fwb hais tias nkawd tsuas yog mus ncig saib teb chaws thiab mus ncig saib niam txiv laj mej pej xeem xwb, ces nkawd txawm mus lawm. Vwj Yeeb Sim thiab tus xib fwb nkawd mus mus, ua li cas txog rau ib thaj chaw uas yog hais tias nkag rau ib lub me nyuam qab tsuas lawm thiab ntag. Tus xib fwb uas yog tus xib fwb Hauj Sam ntawd thiaj li hais tias, me tub, koj zaum rau ntawm koj thiab qi muag nawb mog. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li ncaj qha mus zaum tswj li xeej, los yog hais tias mus zaum xab mas thim ntawd. Thaum no ces kuj ua rau tus xib fwb nws ncaj qha mus zaum kiag tswj li xeej xab mas thim ntawd lawm thiab ntag lauj. Lub sij hawm ntawd ua li cas Vwj Yeeb Sim txawm hnov tau hais tias tuaj cua ntxiag, ces tus xib fwb txawm hais tias, rua koj ob lub qhov muag tau me tub. Vwj Yeeb Sim thiaj li rua kiag nws ob lub qhov muag, ua li cas Vwj Yeeb Sim txawm nyob rau ib lub qab tsua uas yog hais tias cig lam lug nyob rau ob phab. Ob phab ntawd tsis paub hais tias nws yog dab tsi, tab sis nws cig ntsa paug xwb. Thaum no tus xib fwb Hauj Sam ntawd thiaj li hais tias, me tub, koj qhov puav pheej uas yog koj rab ntaj ntawd, nws nyob rau sab tom no. Ces Vwj Yeeb Sim thiaj lawv liag tus xib fwb Hauj Sam ntawd qab. Lub sij hawm thaum uas Vwj Yeeb Sim nws lawv liag tus xib fwb Hauj Sam ntawd qab txog ntua rau chav sab tom ntej, ua li cas Vwj Yeeb Sim saib kiag nyob rau ntawm ib lub pob zeb ib rab ntaj. Rab ntaj ntawm no lub hnab mas nws yog tib lub hnab nyiaj dawb paug xwb. Ho nyob li ntawm rab ntaj, tus ko ntaj mas dub nciab xwb ntag. Vwj Yeeb Sim tsis tau pom dua hais tias rab ntaj ntawd nws zoo li cas dua, vim yog hais tias Vwj Yeeb Sim nws yeej tsis paub dab tsi. Tus xib fwb hais li cas ces Vwj Yeeb Sim lam teb ees ees li ntawd xwb. Ces thaum uas Vwj Yeeb Sim nws ncaj qha mus txog ntua, Vwj Yeeb Sim thiaj cev tes mus tsawm nkaus rab ntaj, ua rau rab ntaj ci ntsa paug. Lub sij hawm ntawd, ua rau Vwj Yeeb Sim hnov tau hais tias kub lug thiab khiav nkag zws rau Vwj Yeeb Sim lub nrog cev xwb. Vwj Yeeb Sim txawm muab rab ntaj ntawd tso ua ntias rau ntawd, nrov khib khlaj no rau hauv lawm lauj. Thaum no Vwj Yeeb Sim nws thiaj li hais rau tus xib fwb, tig los hais rau tus xib fwb hais tias, Xib fwb, yog vim li cas kuv ho tuav tsis tau rab ntaj no? Tus xib fwb thiaj li hais tias, Me tub, rab ntaj ntawm koj nws yog ib rab ntaj uas muaj txuj ci khawv koob siab heev, thiab yog ib rab ntaj uas koj yuav tsum tau tswj, thiab koj yuav tsum tau xav txog yam uas zoo zoo nkaus xwb, koj thiaj li yuav tswj tau rab ntaj ntawm koj nawb mog me tub. Thiab rab ntaj ntawm koj nws yog koj li. Tej txuj ci khawv koob fwj fua ntawd nws yuav mam mam nkag rau koj lub nrog cev. Thaum no Vwj Yeeb Sim nws thiaj li tig hlo mus saib ua li cas rab ntaj qhov uas ci ntsa dawb paug ntawd txawm cia li ntshaus lawm. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li rov qab cev tes mus tsawm nkaus tau rab ntaj, ua li cas rab ntaj rov qab ci ntsa paug dua lauj. Ua rau Vwj Yeeb Sim nws txawm tswj nws tus kheej tus tus raws li tus xib fwb Hauj Sam hais, ua rau Vwj Yeeb Sim nws hnov tau hais tias rab ntaj ntawd ua li cas yuav mus zoo thiab yuav mus sib zoo nqa xis tes ua luaj li. Thaum Vwj Yeeb Sim nws tshwj tau rab ntaj li no lawm, ces tus xib fwb nws thiaj li hais rau Vwj Yeeb Sim hais tias, Me tub, rab ntaj ntawm koj, xib fwb thov txim, uas yog hais tias xib fwb muab zwm ib yam khoom muaj nuj nqis heev nyob rau hauv lawm. Thaum no Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, Xib fwb, qhov uas koj muab zwm ntawd nws yog dab tsi? Thaum no ces tus xib fwb thiaj li hais tias, Nyob li 30 lub xyoo uas dhau los mus ntawd lawm, kuv tus xib fwb thiab kuv wb tau mus pab tau ob niam txiv vaub kib laus. Ob niam txiv vaub kib tau muab ob lub pov haum uas muab sia rau wb, wb thiaj li xav lawm hais tias wb yuav tsum tau muab zwm rau ob rab ntaj no. Yog li ntawd wb thiaj li muab ob lub pov haum vaub kib ntawd coj los mus zwm rau nej ob rab ntaj lawm. Qhov ntawm no wb kuj thov txim ntawm nej thiab. Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, Zoo, tsis ua li cas, xib fwb. Yog xib fwb ho xav li ko hais tias muab zwm li ko zoo los xib fwb zwm tau lawm ces haj yam zoo xwb. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim nws thiaj li nqa nws rab ntaj thiab nrog rau tus xib fwb mas mam tshais ib kauj ruam los lawm zuj zus. Vwj Yeeb Sim thiaj nug hais tias, Xib fwb, rab ntaj ntawm no nws muaj hwm cheej npaum li cas? Ces tus xib fwb thiaj li piav qhia rau Vwj Yeeb Sim hais tias, Rab ntaj ntawm koj lub sij hawm thaum uas neb nqa los rau wb, tsuas yog ob rab ntaj fwj fuaj uas yog hais tias Suav liab nws ntshai txog ob rab ntaj ntawm no, vim yog hais tias ob rab ntaj ntawm no nws yog ob rab ntaj uas muaj txuj ci khawv koob siab heev, thiab lub sij hawm thaum ntaus ntawd nws yog ob leeg kwv tij uas yog hais tias sib ntseeg siab heev, nkawd thiaj tau tso nkawd ob qho ntshav coj los mus sib tim ceem ob rab ntaj ntawm no. Ces ob rab ntaj ntawm no yog yuav muab hais, nws yog ob rab ntaj kwv tij. Lub sij hawm thaum uas tus xib fwb laus wb tau mus tua thiab pab tau ob niam txiv vaub kib ntawd, ces wb thiaj li txiav txim siab muab ob lub pov haum vaub kib ntawd coj los mus zwm rau ob rab ntaj ntawm no. Yog yuav muab hais ob rab ntaj ntawm no, nws yog muaj ob lub npe xws li hais tias rab ntaj niam txiv los yog tias rab ntaj txwj nkawm thiab rab ntaj kwv tij. Nws muaj ob rab ntaj nyob rau ntawm no, los yog tias ob lub npe hu. Txhua leej txhua tus lawv ntshaw thiab xav tau ob rab ntaj ntawm no heev, tab sis ob rab ntaj ntawm no nws yuav muaj ob peb hom txuj ci uas yog thaum koj kawm tau ces koj yuav muaj peev xwm tua tau neeg yam uas txaus ntshai thiab tsis txos kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm thaum koj kawm tiav ob peb yam txuj ci khawv koob tua ntaj ntawm no nrog rau koj rab ntaj ntawm no, ces koj yeej tua tau ntaj yam uas zoo thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm thaum koj tua peb plaub hom txuj ci khawv koob ntawm no xyaw rau rab ntaj ntawm no, mas nws yuav ua rau tawg cuag li foob pob nyob li ob dag peb dag ntawm koj tus kheej, thiab nws yuav txiav muaj ceem heev. Yog thaum uas koj txiav laij ib ntag los mus xwb, mas cov neeg nyob deb li ntawm peb dag deb ntawm koj, los yog hais tias plaub dag, ces yeej raug ua rau caj dab thiab lawv ris tsho ces ntuag tag nrho xwb ntag. Thaum no Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, es yog li ntawd, peb hom los yog plaub hom txuj ci khawv koob ntawm no, nws siv tsis tau rau lwm lwm rab ntaj los? Lwm lwm rab ntaj nws tsis muaj peev xwm yuav siv tau, nws tsuas yog hais tias siv rau rab ntaj uas yog ob rab ntaj kwv tij los yog hais tias rab ntaj txwj nkawm, nws thiaj li muaj plaub los yog tias peb hom txuj ci khawv koob tua ntaj no xwb. Thaum no Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, xib fwb, yog li ntawd ces koj kuj qhia kuv thiab. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim nws txawm hais li no rau tus xib fwb, tus xib fwb thiaj li hais tias, yog lawm, txhua leej txhua tus uas tau tuav thiab tswj rab ntaj no, nws yuav tsum paub txog plaub hom txuj ci khawv koob tua ntaj ntawm no ua ntej tshaj plaws. Yog li ntawd xib fwb mam li qhia rau koj. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, ua li ntawd xib fwb, tab sis hnub no lig lawm, ces cia wb mus tsev rau. Ua li ces Vwj Yeeb Sim thiab tus xib fwb hauj sam nkawd txawm nqis puag saum lub pob tsuas uas yog nkawd rov qab mus zaum qhaib tes qhaib taw xa mas thim ntawd, ces ib nyuag chim xwb ces kuj rov qab los txog rau ntawm qhov chaw qub, ces nkawd thiaj li tawm los mus lawm lauj. Lub sij hawm thaum uas Vwj Yeeb Sim tau nws rab ntaj, nws hnov tau hais tias zoo yam li nws tej txuj ci khawv koob nws muaj zog thiab zoo yam li nws tej txuj ci khawv koob nws tseem nco qoos thiab nco meej dua li yav tag dhau los lawm thiab. Kaj ntug tag kis, Vwj Yeeb Sim thiab tus xib fwb nkawd thiaj li rov qab tuaj dua lauj. Thaum no tus xib fwb nws thiaj li nqa tau ob rab ntaj, ho nyob li ntawm Vwj Yeeb Sim rab ntaj ces txawm muab khuam cia rau hauv lub fav hauj sam hauv no lawm lauj. Lub sij hawm thaum uas nkawd tuaj mus txog ntua rau puag tim lub qhov tsua, rov qab tuaj zaum tshwj li xeeb ib yam li qub nkaus thiab ntag. Ces nkawd txawm tuaj mus rau puag tim qhov tsua. Lub qhov tsua ntawm no mas nyob tib leeg xwb. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim txawm saib tus xib fwb, tus xib fwb nws thiaj li tau qhia tsuag tsuag cov txheej txheem uas yog hais tias muaj li plaub los tsib los ntawd xwb ntag. Txawm qhia tsuag tsuag li ntawd tag nrho, ces tus xib fwb thiaj li hais tias, koj saib kuv mus kov txuj nawb mog me tub, thiab koj yuav tsum nco kom zoo zoo txhua txhua lo lus uas kuv hais lub sij hawm thaum kuv kov txuj ntawd. Ua li ntawd xib fwb. Ces tus xib fwb txawm ncaj qha mus kov txuj kiag lawm ntag. Tus xib fwb nws tej txiav saud tej txiav hauv, thiab nws txawm kiv kiag nws tus kheej ua rau sab ko taw lauj ces twb twj ywm rau hauv av, ho sab ko taw xis ces caw rawv puag saum duav xwb lauj. Thaum no ces tus xib fwb txawm kiv kiag ob peb ntxees ob peb ntxees tig lawv lees. Tus xib fwb nws thiaj li muab kiag nws rab ko taw xis ntawd tso kiag rau hauv av, tib taws rau hauv av, thiab tib laig ntaj tuaj mus. Tus xib fwb txawm hais tias, txuj ci ntaj khaub lig cua. Thaum tus xib fwb nws qw kiag suab li no tag, ces tus xib fwb nws txawm rov qab laig tsuag tsuag ob peb ntaj tag nrho, ces tus xib fwb nws thiaj li tej laig ntaj los mus rau sab xis, tej laig ntaj los mus rau sab laug, tej laig rau qab teb, rov qab tej laig rau qaum teb. Tus xib fwb nws thiaj li teb plhaw, nws txawm qw kiag ib suab hais tias, txuj ci ntaj plaub ceg kaum ntuj. Ua li cas lub sij hawm ntawd zoo yam li tuaj cua ntxiag rau ntawm Vwj Yeeb Sim, uas yog tus xib fwb nws txiav tuaj rau sab tim Vwj Yeeb Sim lauj. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li hais tias, xib fwb, yog li ntawd txuas ntxiv ne puas muaj lawm? Tus xib fwb nws thiaj li rov qab txiav tsuag tsuag ob peb ntaj thiab ntaus tau yam npliag liag zoo saib thiab zoo nkauj kawg nkaus li, ua rau tus xib fwb nws kiv pes ntso tig lawv lees. Tus xib fwb nws thiaj li teg ntaj los mus muab kiag rab ntaj ntawd tso ntse ntse rau puag saum ntuj, ua rau xob ces laim pes tsias. Ces tus xib fwb nws txawm qw kiag suab hais tias, txuj ci xob laim, ua rau xob mas laim pes tsias, thiab zoo yam li hais tias ib kab xob txawm los mus txais kiag rau rab ntaj ntawd, ua rau tus xib fwb nws teb tsuav tuaj mus rau hauv av, mas zoo yam li hais tias nyob rau ntawm cov av uas tus xib fwb txiav ntawd, ob peb teg rau pem mas ncho pa lug thiab av mas su vooj xwb ntag. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li hais tias, xib fwb, puas tshuav lawm? Ces tus xib fwb nws txawm kov tsuag tsuag ob peb teg, ntaus kiag mus ntaus kiag los, rov qab coj los mus tso ntua rau ntawm qhov qub, mas mam yoo kiag nws txhais tes los mus tso kiag rau ntawd. Ces tus xib fwb nws thiaj li ncaj qha los txog ntua. Tus xib fwb thiaj li hais tias, nyob li ntawm rab ntaj ntawd ces nws tsuas muaj peb hauv txuj ci khawv koob no xwb. Yog li ntawd koj kav tsij mus xyaum tau. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim ncaj qha mus txog ntua. Vwj Yeeb Sim txawm yoj tsuag tsuag yoj tsuag tsuag mus raws li puas tas uas Vwj Yeeb Sim nco tus xib fwb yoj ntawd ntag lauj. Ua rau Vwj Yeeb Sim nws txawm yoj ceev ceev yoj ceev ceev raws li tus xib fwb ntawd thiab ntag. Ua rau tus xib fwb saib Vwj Yeeb Sim txoj kev yoj ntawd tau zoo kawg nkaus li. Vwj Yeeb Sim thiaj yoj ceev ceev yoj ceev ceev txiav kiag thiab muab rab ntaj muab Vwj Yeeb Sim txhais ko taw coj los tso kiag rau pem duav, uas yog tias nqa kiag tso pem duav, kiv kiag ob peb ntxees ob peb ntxees, ceev kawg nkaus li teb ntag. Vwj Yeeb Sim txawm qw kiag hais tias, txuj ci ntaj khaub lig cua. Lub sij hawm thaum Vwj Yeeb Sim nws ntaus kiag thiab txiav kiag tuaj mus li ntawd, ces nws txawm dhia rhees los mus thiab txiav kiag. Lub sij hawm thaum ntawd Vwj Yeeb Sim nws thiaj li xav kiag tawm hais tias txiav rau sab xis sab laug, qab teb thiab qaum teb, yog txuj ci tua ntaj plaub ceg kaum ntuj. Thaum Vwj Yeeb Sim nws xav tawm kiag li no, nws thiaj li ntaus kiag ob peb teb tua ntaj mas nrov sib seeb, tsuas pom rab hniav ntaj mas laim pes tshias rau ub rau no xwb. Ua rau Vwj Yeeb Sim teg laig ntaj rau sab xis, laig kiag sab laug, laig kiag sab pem thiab rov qab laig kiag sab nrad. Vwj Yeeb Sim teb plhaw kiv pes ntsos thiab qw kiag ib suab hais tias, txuj ci tua ntaj plaub ceg kaum ntuj, ua rau av mas ncho pa lug xwb ntag. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim nws txawm nco kiag xav kiag hais tias tam sim no ces tsuas tshuav tib lub lawm xwb, uas yog hais tias lub ntawd. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim txawm txiav kiag ob peb ntaj los mus, Vwj Yeeb Sim txawm tsis nco qab lawm lauj. Vwj Yeeb Sim thiaj li kom txuj tes taw thiab txiav ua lwj ua liam lawm xwb, vim yog hais tias Vwj Yeeb Sim nws nco tsis tau hais tias Pov Tas tus xib fwb nws yoj los mus li cas lawm. Thaum no Vwj Yeeb Sim nws thiaj li tau qw rau tus xib fwb hais tias, Xib fwb, xib fwb a! Tus xib fwb nws thiaj li zaum kiag rau tim ib sab thiab nws thiaj li hais tias, Muaj dab tsi? Xib fwb, ua li cas kuv tsis nco qab hom txuj ci kag ntawm no nws yog hom txuj ci dab tsi? Thaum no ces tus xib fwb thiaj li hais tias, Tsuas muaj kawm tib zaug xwb, yog hais tias koj tseem kawm tsis tiav, ces txhais tau hais tias koj tsis yog nws tus tswv. Thaum no ces Vwj Yeeb Sim thiaj li hais tias, Xib fwb, tab sis kuv tsis nco qab lawm tiag tiag, es yog li ntawd nws ho yog li cas tiag no mas xib fwb? Thaum no ces tus xib fwb thiaj li hais tias, Kuv tsis paub paub, Pov Tas kuv twb kom rau koj ntsia tag lawm. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li qi muag kiag lub sij hawm thaum ntawd thiab tswj kiag nws tus kheej tus tus, mas mam xav ib qib zuj zus thaum tus xib fwb nws kis ntawd, ua li cas Vwj Yeeb Sim txawm nco kiag lawm ntag. Tus xib fwb nws teb txiav sab xis rub zog teg nkaus rau sab laug, thiab tus xib fwb txawm txiav tsuag tsuag ob peb ntaj ua rau ceev kawg nkaus li, muab rab ntaj ntawd tsa hlo rau saum ntuj, thiab teb plhaws txiav kiag rab ntaj los mus qw kiag hais tias, Txuj ci ntaj hluav taws xob. Thaum uas Vwj Yeeb Sim nco kiag tau no, Vwj Yeeb Sim thiaj li txiav tsuag tsuag rau tus xib fwb ntawd, thiab qw kiag suab txuj ci ntaj hluav taws xob, ua rau lub sij hawm ntawd huab mas khiav ntsis zwm, xob mas laim pes tsia xwb. Vwj Yeeb Sim nws thiaj li tau poob thav rau hauv av, yoj tsuag tsuag raws li tus xib fwb yoj Pov Tas ntawd, yoj ceev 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 ob peb teg tag nrho, thiab yoog kiag nws tus kheej los nyob tus yees zoo ib yam li qub ntag. Thaum no tus xib fwb hauj sam ntawd thiaj li hais tias, Me tub, koj mas thiaj li tseem tseem yog tus tswv ntawm rab ntaj ntawd tiag tiag li, thiab koj mas thiaj li yog ib tug uas kawm tau zoo kawg nkaus li. Es kuv tsoom phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham los tau ntev loo lawm thiab. Es yog li ntawd thov soj qab taug lw thaum uas Vwj Yeeb Sim nws tau nqa tau nws rab ntaj nyob rau ntawm lub zos Nplog ntawm no lawm, es tshuav leej twg thiaj li yuav los yog Vwj Yeeb Sim tus yeeb ncuab, thiab cov neeg ob caj peb ncig lawv xav tau rab ntaj ntawd heev kawg nkaus li, thiab lawv ho ntshai txog lub fwm cheej los yog hais tias plaub hom txuj ci tua ntaj nyob li ntawm rab ntaj uas yog rab ntaj kwv tij los yog rab ntaj txwm nkawm. Es yog li ntawd cia peb mam li soj qab taug lw koom mloog ntu 27 uas yuav los tom ntej no, saib kuv yuav npaj tau lub ntsiab lus txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Ua tsaug ntau.